täna õhtu lõpul valitakse kindlasti ka publiku vendid. Aga kuna meil Karli on saanud, siis järgmine bänd võiks ennast juba valmis ette. Mina aga räägin vahepeal sellest, et ükski, kuna on tegu ikkagi hea tegevusliku üritusega, siis loomulikult saab see toimuda ainult tänu väga headele inimestele, kes on nõus meie üritusse panustama. Siin kohal siis loeksingi ainult osadel nendest ette, sellepärast, et kõiki need nimesed on nii palju, et ühe bändi vahetuse ajal ei jõua neid kokku lugeda. Aga palun nüüd sellist jätkuvat aplausi kõikide nende järgumate toetajatele. Thank you.
Here.